У Білгород-Дністровському тривають розмови стосовно ситуації, яка склалася навколо стадіону. Декілька років намагаються капітально відремонтувати велику трибуну та приміщення під нею. Влітку цього року так яро розпочали будівництво футбольного поля, але роботи зупинили. Зазначимо, що прийшовши на стадіон, почули гуркіт приладів. Підрядники продовжують ремонтувати приміщення під трибуною. Та й спортсменів було чимало. Все затягується, всі ці плани. Це потрібно було поставити рік назад, створити час. Чесно, не знаю, хотілося б, тому що хочемо чогось нового, хочемо чогось добитися. Не пользуватися старим, який може нас упасти, зламатися. Хочется безопасности. Мы надеемся, ремонт, который должен завершиться, мы этого ждем с нетерпением, потому что хочется работать нормально, чтобы не было вот этого песочка, чтобы не было скользко детям, чтобы можно было на поле выйти, что-то делать. Володимир Крейтер – старший тренер з футболу. Він розповідає, що розпочинається першість області, а тренуватися немає де. Тому доводиться з одного кінця міста пересуватися у інший та таскати за собою форму та м'ячі. Просто хочется спросить, такая была надежда, такие были обещания, что за 2 месяца это поле будет готово. Мы просто поверили людям, которые это обещали. Но вот все осталось в таком виде, как оно сейчас есть. И надежды мы пока не знаем, что отвечать детям, что отвечать родителям, которые постоянно приходят и спрашивают. Хотелось бы услышать от наших руководителей, бывших или настоящих, на каком этапе находятся вот эти работы и будут ли продолжаться эти работы. Аби розібратися, ми звернулися до секретаря міськради. Як розповів Віктор Грозов, на реконструкцію великої трибуни та приміщень щорічно з обласного бюджету виділяють кошти. У 2019-му заклали близько 5 мільйонів гривень. Підрядники до нового року завершать освоювати ці гроші. Що стосується футбольного поля, відповів наступне. Роботи по футбольному полю взяли на себе обязательство благотворительный фонд «Відродження». Они обратились в горисполком, получили на это разрешение, были начаты первые работы. Потом в силу разных обстоятельств появилась пауза, приостановлены работы. Сегодня фонд на связи, они уверяют, что работы они планируют продолжать. Но будем надеяться, что все будет закончено в срок, так как было оговорено, и эти работы будут выполнены. Нам вдалося поспілкуватися і з екс-мером з цього приводу. Питання те ж саме. Коли завершать роботи та за чиї кошти? Я хочу успокоить спортсменов, родителей спортсменов в том числе, вот, и пообещать, что стадион будет закончен. Какими средствами, как, это уже моя проблема. Я ее буду решать независимо, и либо это будут деньги фонда, либо это деньги будут бюджета, либо это будут еще какие-то источники финансирования, но я думаю, что уже в этом году вряд ли, я сомневаюсь, хотя еще надежда у меня есть в связи с хорошей погодой, что если вот в ближайшее время мы решим вопрос финансирования, то можем сразу продолжить работы. Если нет, то в следующем году будет это все сделано. Отож, залишається сподіватися, що врешті-решт обіцяне реалізують. У атлетів з'явиться бігова доріжка, а у футболістів – поле. Тетяна Коваль, Артем Українчук, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ.